khapangni srwngnai tei srwngnai jwksong norok jotono no haino hai lamsok phiro tini haino hai tei thaisa koklop no tui alochona khlailainai obo wngkha BA second semester unit 1 ni 2 number koklop ni mung wngkha lamao phaidi koklopnai eba kobi ni bumung wngkha Ramcharan Debarma phaidi hingkha hingkhe chwng puila kobi ni porichoy nok screen o kaham khe poriwi naidi ani logi logi phano pori mano oro swinai ni sinimung koklop Khwai Rajnagar Amchai ni Chandranath Thakur kamio achaio bo kwtal koktoma kok rwbai blaio swinai khoroksa tongmani bo Khwai Government Rungnogo Remchi class 10 jora porikha puila bwkhak sorkari ni chakri ha bo aboni ulo lama koktoma blaio samung tangna chengo luku rwchapmung koklop thwngnuk rok swio phiaba bini kwbang kuk no bo kok borok sale ni maichaphang tongmani abono karwi 1952 bisio Tripura Anchalik Porishad ni adong bo tongmani obo wngkha je oro kobi ni sinimung phaidi tabuk chwng koklop pori nailaiano norok Bengali script eba Roman script bai phano pori mano oro yagra o Roman tei debra o Bengali ba Bangla script bai bo swi phunukjaka tei ang koklop porinai ulo chwng discuss khlailaino puila koklop porikha Babu huk hogwi huwacheng sokha hatal kiyokha tini chalai kuridok thangnani phaidi hatal nainani tini kuridok nokdok huk alem kotor hugo tongwi bo tongthok kami kotor ni chalai bo kwbang kuridok madok kami chokdori kandolkar bari thani lama barko kami borok kamini borok kutulia choro baksa thango himnani ruwai sanlaio wngwi thansa samrai phula sikla bura chalai thumsa kami hamkrai swbaina bagwi gaji se naisa kuridok madok chalai kwbang rok kola no sini di norok chalai ni phan bai dalan tangna bo oro tangna bo wngnai tangna tak khari norok luko hamkrai nainai chokdori luku chubachu nangnai sago kaham nai dalal bachanai dophao walaimung tubunai uansugui norok tongmung naichomdi bedua chini baidi seja ala bai hamna manglak hamkrai lama o phaidi obo wngkha kobita haidi hingkha hingkhe tabuk chwng koklop to chwng porikha haiphano koklop ni je kok bothoma eba kok khitarjak eba khe o koklop ni bisingtwi koklop nai je tamo sana naikha dophao tamo phwrungnani naikha obono chwng kisasa discussion khlailaiano oro puila ni bwtang tangbrui o naidi babu huk sogwi huwacheng sokha hatal kiyokha tini chalai kuridok thangnani phaidi hatal nainani tini babu huk hogwi huwacheng sokha
hok mani ulo hua cheng sogo eba hua cheng rugo hua cheng rok jotono saimano hatal kiyo khatini jefru huk hogui hua cheng rugo ba sogo paithago je ha kwkham wngwi tongmani abono hatal hino obo hai kheno chalai kuri dok thangnani phaidi hatal nainani tini chalai kuri dok thangnani phaidi oro chalai kuri dok himani khe kuri dok mano agini lekhamung kuri dok kuri sa kuri nei kuri dok kuri sa hingkha khe 20 ba kuri nei hingkhe bwsuk 40 kuri tham hingkhe 60 obo hai kheno kuri dok 20 ba 120 obo hai kheno chalai kuri dok 120 jona obo hai kaisa kamini chalai rok thangnani phaidi hatal nainani tini hatal huk hogui hua cheng sokbaikha tabuk hatal nainani bobo hai hatal tini hatal kwtal nainani phaidi hinui kuri dok chalai no ringkha next naidi kuri dok nokdok ni hugalem kotor hugo tongwi bo tongthok kami kotor ni chalai bo kwbang chalai kuri dok madok obo hai kuri dok nokdok huk alem kotor 120 jona ni obo hai huk alem huk samlai chalaiwi je huk alem bo belai kotor obo hai kheno hugo tongwi bo tongthok kwbangma obo hai samlai huk chalaiwi belai kheno tangwi bo tongthok kami kotor ni chalai bo kwbang chalai kuri dok madok kami kotor chalai bo kwbang obo chalai kuri dok madok kami chokdori khandol karbari lukubai chonglaimani kami chokdori je kamini chokdori himjaknai okra khandol ni karbari obono tamo sabochong luku kamini luku no chongwi rwo obo hai kheno khoroksa chokdori ba kamini okra kamini naikani khainai ba ruwaja obo hai kheno chongwi rwjago walai suklai bo chini o kwrwi bolong chwng suwa thani obo hai walai suklai kami o kwrwi bolong suwailai thani mwtai suwa thani obo hai kwbangma samung khlai thani o kami o kheno walai suklai kwrwi lama bufuru kamini borok kutullai o charu baksa choru baksa lama o jefru himlai o ba thanglai o kamini borok rok afuru eklogi no kutullai o baksa khe eklogi no joto jaga o thangnani mungsaswk samung o chubanani obo hai jagao jotono baksa unity no borok romwi tonlai o obo hai kheno naidi thango hamnani ruwai sanlai bo thanango hamnani ruwai sanlai o wngwi thansa oro naidi thango hamnani ruwai sanlai bo sanlai o wngwi baksa bangla o bo naidi thang hamnani sanlai bo ruwai thansa obo hai oro tamosa je jagao thango ruwai sannani ruwai ashirbat sannani bagwi je jagao okra rungni thani thango chalai rok o jagao jotono kha baksa khuk baksa khe thanglai o obo hai next naidi samrai phula sikla bura chalai thumsa kami hamkrai swbaina bagwi gaji se naisa obo hai samrai phula khoroksa borok ni bung bo sikla bura bo tamo samrai phula sikla bura chalai thumsa baksa kami o baksa borok tongo borok hamya joto baksa wngya chwng saimano 5 ta yasi soman wngya obo haino kami o bo baksa hamya baksa kaham tongo obo hai samrai phula hinui khoroksa bo chalai thumsa wngwi tongo khe naidi
kami hamkrai swaina bagui gaji se naisa obo hai kami o kaham kwrwng khe chalai tongnai wngwi tongmani obo hai hamya no se tubuui phaio gaji se naisa next naidi kuridok madok chalai kwbang rok kula no sini di norok obo hai kuridok madok je chalai rok borok no alert khai rwkha je norok kula no sini di norok kula ekta hamya manui obo chwng sai mano sago kwphak hinkhe kosto tektor o obo hai khe no norok o kula hamya no sini di norok hinui sago khoroksa hamya wngwi bachak hinkhe obo hai kwbangma hamya wngwi thango obo hai next line no naidi chalai phan bai dalan tangna bo oro tangna bo wngnai obo chalia tang tangna bo obo hai khe swina di norok chalai ni phan bai dalan tangna bo thangna takhari norok obo hai chalai je sikla ni chalai ni phan bai jesa samung khaina bo dalan tangna bo kuno mungsang jaiga obo hai tarpore naidi luku hamkrai nainai chokdori luku chubachu nangnai luku hamkrai kami o luku hamkrai ni bagui je samung kaham nainai obo wngkha sabo chokdori wngkha barja kotor bini thani bo joto kami ni kaham hamya naio bichar achar jotono bo khlaio obo hai khe no kami ni hamkrai bo naio luku chubachu bo nango obo hai khe no oro luku chubachu chokdori sankha sago kaham naiwi dalal bachanai dofao walaimung tubunai tongo hamya obo hai sakni bagui kaham naiwi jodi dalal hamya tatal obo hai bachakha hinkhe a borok dofao tamo tubu walaimung se tubuo walaimung tubuo dofao walaimung tubuo belai khe important line note khaina di tarpore naidi uansugui norok tongmung naichomdi bedua sini baidi obo hai chalai kuridok madok kami ni borok no be careful ba sabdan khai rwo je sotorko khai rwo je norok uansugui tongmung no naichomdi bedua sini baidi bedua bolte hamya buino hamya khlaina kwrwng montro hamya bai hamya khlaina kwrwng obo hai bedua sini baidi hinui je oroni chalai rok no dagiwi rwo obo hai khe naidi last line seja ala bai hamna manglak hamkrai lama o phaidi seja ala bai hamna manglak hamkrai lama o phaidi o last ni kaini line belai kheno important seja ala obo hai chwng je buino sejawi tei khoroksa no sakni kaham naiwi buino hamya khlaiwi chwng obo hai khlai tei hamkrai lama o ba chwng hamui manglak buino sejawi sakni kaham naiwi buini hamya naiwi obo hai khe buino jodi chwng hamya khlaikha hinkhe hamkrai lama o chwng kono din phai manglak oboni bagui tamo je ramcharan dev burma bo bini koklok no phaikha je mungpharkha lama o phaidi bo lama o phainani chwngno kobokha hamkrai lama o phaidi chwngno bo lama o phainani kobokha hamkrai lama o phaidi hamkrai obo wngkha chini main kok bothoma je kami o jesa kami phano chwng jodi kaham hamya joto borok no tongo haiphano chwng tongmung kaham lama o thangkhe kaham wngnai hamya lama o thangkhe hamya wngnai oboni bagui chwngno dagi o je norok jesik kwbang tong aswk no thansa khe tongdi norok khoroksa khoroknwi jodi hamya uansugui hamya lama khlaikha hinkhe bo hamkrai lama o tubuklak aboni bagui obo hai seja ala khlaiyawi buino sejayawi chwng hamkrai lama o phainani nangnai।
Obongkha kesarmung kepaidi paithago cheng kisasa short question ba MCQ bobo haike phaiman obo kaisa simple short question norok no phunukjaka naidi lamao phaidi koklop swinai sabo Ramcharan Debarma huwacheng tamo huwacheng cheng saimano huksokmani ulo buphang wacheng kwkham tongmarokno hino huwacheng hatal tamno hin hatal tamno hin hukrukbaimani ulo ha kwkham no hino hatal obo haike oro question koyekta swnamkha norok post rwwi swinadi khata rogo note khaina taibo phaimano oroni norok koklop no khe poridi kaham ke bwkharwi by heart khaidi obo haike kwbangma oroni exam o phaiya phano wngmano norok tongmung koklop no kaham khe porijak busijak hingka hinkhe norok no jesa question phano swnamthok examiner norok kaham khe answer rwui manai oboni bagui puila chwng nangkukmani hingka hinkhe koklop no chwng kaham khe porithai obo haike no norok buchidi koklop no buchidi tongmung buchiya hinkhe norok comment khai video o comment khai norok saimano tamoni bagui hinkhe chwng saimano tabuk lockdown ni jora school college bondo norok no WhatsApp video YouTube rok ni bisingtwi norok bai kwrwng tongo chwng norok ni hamkrai kaham ni bagui amswk nongthok tini ni bagui aswk no norok no next koklop no haino hai tubui phainai norok logi tongdi norok no haino hai tei waisa sapiro norok kobita ba koklop no kaham khe poridi kaham khe mukhosto khlaidi bar bar poridi haikhe se norok kobita ni main kok je gist abono buchimanai obo haikhe norok teibo koklop no clear khe bujiwi exam o jesa question phano norok answer rwui manai aswk nongthok tini ni bagui aswk no jotono no haino hambai।